Este video filmado el 17 de noviembre de 2013 es una lección sobre lo que no se debe hacer durante un tornado. En él, un hombre llamado Chris Lancaster sobrevivió a pesar de estar prácticamente al aire libre durante el impacto directo del 10º tornado más desastroso en la historia de Estados Unidos, sin dejar de grabar un momento. La casa del hombre fue destruida y él sufrió una grave lesión en un ojo, pero vivió para contar su historia. Este evento subraya la importancia de buscar refugio adecuado y seguir las recomendaciones de seguridad durante fenómenos meteorológicos extremos.